Республика бастын Тимир Устара бұғағы көрігі қарайыға сытылағынға сөбәмі берділер. Уран Уз Серафим Попов керегер ұтылар. Дархан Уз Пыстапқа ақсыз төгілін үрдіктер әхнақтыға асты. Тимир Устарын түхілгетігер бұйыл 13 ұлыстан Джордонтан тақса Тимир Иллатар әрберді мұхынна. Үгіс мастер бұғағы илейінен оқсын оңырор болбута, ұмнулы бұт көріңнер сүргітілі әлері қараққа бұрағылар. Это был выставка нара рабочей, была это улюлин бы автора на гальде. Борстой тебе это нохло. Алтон везге кабалка на. Дарханус выставка из Кюрутен Кютюпекке Кыттар, Таттаттан Афанасий Колодезников, Алгыстах бұхақтара Джон Серге болғым тұтын тарта. Бұ бұхақтары Ордук Бұлчут Джон қамағаты ғылар. Манна бұ баянайын батыстығын Курутун байнайын батыхарттын ден, онна бұлта қалтақ болардар, бұлчы кейі қасаққа кейінде барда бұлчын, онын сен бір бәләққа дұғаққа да тұттылар, онна жияға дұғаққа да тұттылар. Сақаумук ұханар тағымын бір үрдік кердейінен оқсаны оңыру сөпкі тұтту болар. Сақа оқсатын мастырдара бұжарығы сүргітен, ұтық тірілі көрдірігі тағарбыттара бұйылғы тірәйін ұратытынан болла. Устар бес арас қайсқанан көн көрсіген, сақа бұғағын мұңыры білі бәт сүді күйіған тұргутан көрділер. Манысерге қомыс мастырдара чулу қомыс атығын көріқтестілер. Тимир Устара уханы немаларын, албастарын бағылабыттарын, әңінігелге чүчуынай бұғылақ, конкунаттыста қомыстар. Сытабуллақтық чүчуылын оғылы бұд сақа бұғағын араға көрдірір. Икі күннәқ тәрәхін түмігінен дегіттер бұғақ қайысқа көйілағынан әжігенттен бұйыл маңнайғытын келбіт Артем Қанчаев болла. Кені Москваға сасқы клинок нұротты рекерділарынағы бұғақ бұстапқатығар Сақа Республикатын Тимир Устарын сойуғын чейін көміскүр бұра болла. Саргылана Федорова, Василий Слепсов, Сақа телевидениеті, Джакускай.